Мила вылять. Ух! Ух ты как! Ух, мӗнле! Мӗнле вылять вӑл, а, пӑха? Кунта. Песочек унӑн пур. Мила, кунта пих. Мила. Песочек. Песочек, да, курап. Курап песочек кунта. Ух ты! Мӗнле лайӑх вылять манӑн Мелиса. Пӗчӗк. Никам та ҫук кунта. Пӗчӗкскер манӑн хӗрача. Угу. Пӗччен вылять. Никам та ҫук кунта. Ну и лайӑх. Да, мил. Угу. Ой-ой. Юкни. Самара. Кунта. Седьмая просека вӑл. Ох, мӗнле вылять вӑл. Песок унӑн пур. Мила! Кунта кил. Угу. Ой-ой-ой, да, да. Хули. Тӗрӗс калан. Готово. Тӗрӗс калан. Халь ҫиеп. Мелис, халь ҫиеп эп. Да. Замок получился. Замок получился. Замок, ой, замок. Пысӑк замок санӑн. Пысӑк санӑн замок. Готово. Кунта. Ух, кунта. Качельсем те пур. Угу. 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 Каллех макӑрать. Замок, замок. Пӑхап, курап, замок. Мила.